Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Para jemaah remaja masjid sareng takmir masjid sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Neng è sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ kateppa'an ghi' ta' ngèbâ kètab, nyo'on sapora. Coman, napa sè akan bhâdhân kaulâ sampaikan ka'dinto jhughân mondhut è dhâlem sèttong kètab. Sè hal ka'dinto, insyaallah berkenaan dengan napa sè ampon dhâddhi keyakinan kita di setiap harinya, bahwa kita è setiap hari è dhâlem kaodi'ân è alam dhunnya ka'dinto ta' lepas dhâri kudrat sareng iradatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ dhâggi' bhâkal membuka bân ngambil sèttong ibarat neng è dhâlem kètab Hikam, èngghi ka'dinto sè amonyè neng è halaman, insyaallah manabi ta' kalèro, teppa'na bhâdhân kaulâ ngajhi ka Ustadz Zainur, manabi ta' kalèro halaman otabâna sahifah 6. Hal ka'dinto, kalimat ka'dinto sangat menggelitik dâ' atè bhâdhân kaulâ, dâ' kapèkkèran bhâdhân kaulâ, sè hal ka'dinto berkenaan dengan atau masalah qadha'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè terjadi neng è alam kaodi'ân ka'dinto sè terjadi dâ' bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Para salèra, sè kapèng duwâ', shalawat ma'assalam, moghâ-moghâ tettep ètèbâ'âghiyâ dâ' sanjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengawali dhâri napa sè ampon bhâdhân kaulâ sampaikan ghi' bhuru, è dhâlem kètab Hikam bâdâ sèttong kalimat sè dhâbuèpon akadhi ka'dinto. Dhâbuèpon Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sahifah 6 manabi ta' kalèro. Dhâbuèpon saka'dinto, "Sawabiqul himami la tahriqu aswaral aqdar." Sawabiqul himam, terlampauinya sebuah cita-cita, otabâna cita-cita yang sangat menggebu-gebu di dalam diri manusia, la tahriqu aswaral aqdar, ca'èpon dhâbuna Ibnu Athaillah. Ka'dinto tidak bisa menembus dâ' sèttong benteng ketentuanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto ampon diasumsi sejak awal bhâdhân kaulâ sareng para salèra ka'dinto belajar ilmu agama, bahwa sadhâjâ napa sè terjadi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto aropa'aghi sèttong takdir bhâghus, takdir bhâghus, otabâna takdir jhubâ'. Akadhi sè ampon tertera è dhâlem rukun iman, èngghi ka'dinto, "An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallah." Sè terakhir, rukun iman sè terakhir, bahwa kita wajib percaya bahwa semua apa yang terjadi kepada diri kita, manossa ka'dinto, èngghi ka'dinto aropa'aghi sèttong katantowan, bhâghus otabâna jhubâ'. Ka'dinto sadhâjâna dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namon, di sisi pemahaman ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ tantona serrèng mèrengngaghi ampon molaè sejak kita bersekolah. Molaè dhâri diniyah, MI, tor saterrossèpon, bahwa kalau memang itu adalah pekerjaan baik, adalah sekedar semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi jhubâ' ka'dinto semata-mata kita akui bahwa perbuatan itu adalah dari diri kita sendiri. Lè, hal ka'dinto seakan-akan antara pemahaman. Nah, di balik itu, bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto ètuntut èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè dhâbuèpon ètuntut manabi bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto butuh sesuatu. Bâdâ neng è masalah ruwet, otabâna bâdâ neng è masalah napa bhâi sè bisa tidak menyenangkan dâ' abâ' bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sareng para salèra ka'dinto ètuntut sareng Allah kaangghuy selalu berdoa. Dhâbuèpon, "Wa qala rabbukum ud'uni," ca'èpon Allah, "astajib lakum." Pangèranna bâ'na kabbhi arèya adhâbu, berfirman, "Ud'uni," mènta'a bâ'na kakabbhi, ca'èpon Pangèran, ca'èpon Allah, "astajib lakum." Maka sèngko' bhâkal nyambhâdhâni, bhâkal mengabulkan apa sè èpènta bâ'na, ca'èpon Allah. "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Saongghuna orèng-orèng sè andi' perasaan sombong, tidak mau ibadah dâ' ka sèngko', ca'èpon Allah, mereka akan dimasukkan ke dalam neraka dalam keadaan hina dina, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto kan seakan-akan bertentangan dâri napa sè ampon èdhâbuwâghi sareng Ibnu Athaillah, ca'èpon sè ghellâ', "Sawabiqul himam la tahriku aswaral aqdar." Bahwa semua apapun yang terjadi, semua apapun usaha kita, sekuat apapun usaha kita, hal itu tidak akan bisa menembus takdir dâripon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya, bhâdhân kaulâ samangkèn ètakdir labu sareng Allah. Sanajjhân adu'a bârâmma bhâi, kan pangartèyanna sakanto. Sanajjhân adu'a bârâmma bhâi, mon pon takdirra bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto labu, jhâm 7 neng è adâ'na, è lorong bârâ'ânna Ustadz Samsul Ma'arif pagghun labu. Sobung du'a. Ta' bisa ten du'a ka'dinto menembus benteng daripada takdir katantowanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ rajhekkèna bhâdhân kaulâ arè samangkèn ka'dinto, bulân samangkèn èngghi sajuta, walaupun berdoa bagaimanapun, usaha bagaimanapun, tidak akan lebih dâri napa sè ampon dhâddhi katantowanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bertentangan nèka. Dalam satu sisi, manabi rajhekkè serret ca'èpon Allah èpakon adu'a, maka rajhekkèna bhâkal èpamora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpalancar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpabânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu sisi, manabi ta' ècapo'a musibah, èpakon adu'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènta molaè musibah ka'dinto ta' terjadi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Lah, samangkèn untuk menyatukan sebuah pemahaman antara pahaman syariah sareng antara paham napa? Pahamèpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, tasawuf, nèka seakan-akan bertentangan. Namong ta' saka'dinto. Manabi kita sempat berpikir dan mencerna napa sè dhâddhi dhâbuèpon, pèkkèr, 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 pèkkèr ghâllu, akhirnya satukan menjadi sebuah kesimpulan yang akhirnya paham itu adalah tidak akan merugikan dâ' ka kita sekalian. Ta' aroba keyakinan bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, tidak mengubah terhadap keyakinan bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Para salèra, para ajunan, para jemaah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Marilah kita pikir bersama tentang kalimat kasebbhut antara dhâbuèpon Allah, "Ud'uni astajib lakum," mon bâ'na rajhekkèna serret soro mènta, mon bâ'na terro salamet soro mènta, bân "Sawabiqul himam la tahriku aswaral aqdar." Kaulâ sempat berpikir setelah mengaji, setelah samponna ngètab, bhâdhân kaulâ sempat apèkkèr, "Ma' bisa parèna rèya, sèttong sisi engko' jhât èpakon bân Allah, sèttong sisi tadâ' semua, tidak ada semua kejadian itu adalah sudah ditentukan yang pasti dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Para salèra, memang benar. Kita sebenarnya ka'dinto jhât memang harus dituntut kaangghuy selalu berpikir, menganalisa napa sè dhâddhi dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân napa sè dhâddhi dhâbuèpon Kanjeng Nabi serta para wali-walina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong conto, samangkèn bahwa kita ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, molaè ta' ghumbing keyakinan kita. Samangkèn rajhekkèna bhâdhân kaulâ serret. Contona ghi sè ècarèta ghellâ'. Rajhekkè kaulâ cè' serreddhâ samangkèn. Tapè è syariat, neng è fahaman Al-Qur'an, è fahaman dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènta'a bâ'na ka sèngko', mon bâ'na rajhekkèna serret, jhâ' sèngè bhâsa'aghi nga' nèka. Mènta'a bâ'na, mon rajhekkèna bâ'na serret, maca wâgi', maca sholawat, maca apa, maca apa, maca apa. Bânnya' pon tata cara sè ampon dhâddhi tuntunan Kanjeng Nabi. Satu sisi, kaulâ ghellâ' pon yakin jhâ' takdir ka'dinto ampon dhâri Allah. Masa ghi' atambâ'â? Kan nga' nèka, kan? Pon engko' satèya rajhekkè la 1000. Masa engko' kalabân adu'a ghi' atambâ'â, jhâ' rèng Pangèran rowa takdirra la 1000 ka engko'. Coba manabi bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ apèkkèr, bârâmma jalan keluarnya, solusi dhâri napa sè dhâddhi dhâbu sè seakan-akan bertentangan ka'dinto. Setelah saya berpikir, bhâdhân kaulâ berpikir bahwa semua ketentuan sè aropa rajhekkè dhâri Allah, sè 1000 saarè samangkèn, pas samangkèn èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala polè adu'a, sabâb orèng ta' adu'a nèka èkoca' orèng sombong. "Ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Mènta'a bâ'na ka sèngko', èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan tinggalkan doa. Samangkèn, rajhekkèna kaulâ bâtessa 1000. Contona. Bâtessa 1000 bhâdhân kaulâ samangkèn takdir dhâri Allah sè ampon bâdâ è alam azal. Pas kaulâ èpakon adu'a sopajâ lebbi dhâri 1000, bahkan sampè' 100.000 otabâna 1 juta pamèntana. Lah, untuk menyatukan sebuah pemahaman antara takdir sareng doa, bhâdhân kaulâ harus juga berpikir bahwa dengan berdoanya bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ka'dinto juga merupakan takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' kaulâ èparèngana pèssè 1000 dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala arè mangkèn. Samangkèn kaulâ terro lebbi. Sekaligus manabi ètakdir kaangghuy berdoa, aghuli bhâdhân kaulâ atè bân jhilâ bân lèsanna bhâdhân kaulâ ka'dinto kaangghuy adu'a, ètakdir adu'a sareng Allah, ètakdir mènta sareng Allah. Sekaligus jawabannya pasti di sana. È ka'dissa' pagghun èsadhiyâi bhâreng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na satèya ètakdir adu'a. Maka mon adu'a bâ'na sè 100 jârèya, bhâkal lebbi dhâri apa sè èkadu'a, sesuai kalabân apa sè dhâddhi pangaterrona bâ'na. Bâ'na terro 1 juta, 1 juta bâdâ è jâdiyâ. Misalla. Kan ènggi kan? Nèka kan seakan-akan kalimat sè sangat bertentangan. Adu'ana bhâdhân kaulâ merupakan takdir dhâri Allah, sabâb sobung ghulennengnga bâ'na manossa. Ka'dinto kajhâbhâna ghulennengngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basor, kalam, ka'dinto andi'na bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Kobâsa, kaulâ kobâsa. Tapè bâdâ sè maha kobâsa, qadiran, ka'dinto kaagungannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami'an, sama', bhâdhân kaulâ ngèdhing. Ngèdhing kan bhâdhân kaulâ, ngèdhing ka sowara, merasakan. Tapè sami'an sè mangèdhing ka'dinto Allah. Kaulâ pernah menggambarkan bahwa kita hanyalah sebuah corongan loudspeaker, tapi yang berbicara adalah di belakang mic, di bawah loudspeaker. Kaulâ cuma menyampaikan, yang berbicara adalah orang yang ada di balik loudspeaker, sè neggu' mic. Sè atharat ka'issa', sebenarnya yang menyampaikan orèng sè neggu' mic. Sè asowara neng è attas mic, è attas napa nyamana? È attas loudspeaker. Kaulâ sareng para salèra jhughân èngghi saka'ènto. Yang menyampaikan sebuah kalimat, menyampaikan tingkah, menyampaikan ghuli enneng, ka'dinto bhâdhân kaulâ selaku makhluk ghâ'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, namong sè ngaghungè ghuli enneng pamèyarsa sama', basor penglihatan, kalam, kudrat, kuasa, iradat, berkehendak. Namun semua itu adalah kudrat, kehendakèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lèbât bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Kan mèlana, aqaid sè 50 ka'dissa', sifat sè 20 ka'dissa' kan ghi' èbâgi polè. Bâdâ sifat ma'ani, ma'nawiyah, salbiyah. Napa polè sèttongnga? Nafsiyah. Lah, èbâgi empa'. Lah, sè empa' nèka kabbhi dibâgi masih. Nafsiyah, kagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ani, èbâgi untuk bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Ma'nawiyah, ka'dinto ampon kagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ka'dinto harus kita fahami. Sebab manabi bhâdhân kaulâ ta' faham antara ghânèka sifat sè 20 ka'dinto difahami secara matang, maka bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ è dâlem kaodi'ân ka'dinto selalu punya pikiran menyalahkan orang yang melakukan sesuatu, padahal itu juga adalah kehendakèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lè, sadhâjâna ka'dinto abâli ka sè ghellâ', sawabiqul himam la tahriqu aswaral aqdar, bahwa sè madu'a ghellâ' ka'dinto jhughân aropa'aghi takdir, kaulâ ètakdir sareng Allah èpaghuli kaangghuy atè kaangghuy berdoa dâ' ka Allah. Allah saamponna berdoa dengan lewat doa, ètakdir polè bân Allah, bhâdhân kaulâ ghellâ' èpaollè rajhekkè sè ampon èsadhiyâ'aghi lebbi dâri katantowan sè awal. Nèka pemahamanna. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, du'a apa nara du'a kabânnya'an kan paham nga' nèka. Orèng sè paham-paham sentrik ka'dissa'. Apa jhubâ' beccè' la dâri Pangèran, engko' ngèco' Pangèran sè maghuli, engko' abhâjâng Pangèran sè maghuli. Pas sapa sè salaghina? Kan kabânnya'an kan sanèka. Lah, untuk meluruskan hal yang seperti itu, kita tidak boleh meninggalkan pemahaman secara syar'i, juga tidak boleh meninggalkan pemahaman secara hakiki. Kan mèlana bhâdhân kaulâ, kompolan sè adâ', kita tidak cukup bersyar'i, kita harus juga wajib belajar ilmu tarekat, tor jhughân hakikat. Maollè kaodi'ân ka'dinto tidak saling menyalahkan. Maollè ta' saling ango'-ngo'an. Maollè ta' saling, maollè ta' su'udzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su'udzon dâ' ka manossa sekaligus su'udzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peggel ka manossa sekaligus peggel dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iri dâ' ka manossa sekaligus berarti orèng ka'dinto iri dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi èpabâli saka'dinto, insyaallah odi' tennang. Ècapo'a, ujian kadhi napa'a bisaos, ta' kèra ango'-ngo'an abâ' bhunten. Èparèngana rajhekkè ta' terlalu pèrak, bahkan disyukuri apa adanya. Èparèngè rajhekkè sakonè', ta' sossa, ta' su'udzon ka Allah, engko' la bhâjheng adduha, engko' bhâjheng maca wâgi, engko' abhâjheng malem, tong santa abhâjheng-bhâjheng, ma' bânnya' pèssèna, engko' ma' tadâ' bânnya'. Lah, ghânèka kan su'udzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ngèran ka pasèra pas bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, padahal kaodi'ânna bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ ta' lepas dâri monitoring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin, dâri napa sè bhâdhân kaulâ sampaikan sakonè', malar samoghâ bâdâ'â manfaatta bân dhâddhiyâ sèttong pegangan mongghu bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, saèngghâna ta' maghumbing keyakinan bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ. Kita wajib melaksanakan napa sè dhâddhi tuntunanèpon syariat Kanjeng Nabi Muhammad, jhughân tidak kalah wajibnya bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, jhughân secara zahir kita melaksanakan perintah Allah, secara batin jhughân bhâdhân kaulâ harus juga melaksanakan napa sè dhâddhi ketentuanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, karana manossa ka'dinto bâdâ dua dimensi, dimensi zahir dan batin, kan mèlana ka'dinto dua-duanya harus sama-sama dikasih, sèttong napa ghi, cè' sakènga manossa ka'dinto padâ parèngè dhâ'ârânna. Dhâ'ârânna zahir kita laksanakan, ibadah, sholat sè lèma bâkto, sè batin kita jhughân ta' ollè lepas. Secara zahir kita membaca, cuman sekedar membaca, tapè atè pas loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è bâktona melaksanakan sholat terutama, ka'dinto sè èkoca' "Fawailul lil musallin." Kaulâ Allahu Akbar, atè bâdâ neng è pasar, Atè bâdâ neng è tajjhân, atè bâdâ è tengnga tegghâl, atè makanè embi', pikiran jhughân bân atè ka'dinto ajhâlân-jhâlân san-kasannaghi. Ka'dinto sè èkoca' orèng asolat tapè maso' naraka uwil. Cuman sakadâr bhâdhân èpalako mèlolo, cuman sekedar melepaskan kewajiban dari tuntunan èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun atè ta' noro' abhâjâng. Lha, ka'dinto pentingnga bhâdhân kaulâ sareng para salèra sadhâjâ, ilmu sanajjhân sakonè', kita fikir, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah. Mon dzât Allah, ampon ta' osa pèkkèr. Mon Allah, napa sè dhâddhi katantowan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa sè dhâddhi ciptaan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita fikir. Napa sè ampon dhâddhi katantowan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, kita fikir. Jhâ' tellan secara napa ghi bungkol, cerca ghâllu, paalos ghâllu, kala' sarina. Insya Allah bhâkal tennang bân kobâsa dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para salèra. Saka'dinto korang lebbina nyo'on sapora. Wallahu a'lam bissawab. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.